Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Karena urusane dhuwit. Ruwiyat dan riwayat napa ana sak tenan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi Allahumma do Allah iki dungane Nabi ini sak temen ingsun asalu nyon ingsun ka ing panjenengan ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene maknane tenang ngeten kanjeng Nabi Gusti tuk minu iman apa nafsi jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan ya Allah. Berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kan kode panjenengan. Nak jenengan ngontok kulo nopo mawon dirito. Watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika kan peparingi jenengan. Nah itu nak kebendi luka Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambil apa saja yang Kau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos ini aku mana jadi bos. Orang ono saingane. Wah, ora karu-karuan ya. Ya, iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqaika wa tardo biqadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwano yang hati sebab tafur ini untuk terus jadi nak setiap saat terbukti kalah kurang untuk itu. Wala yu'tihi al istighfar illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al ghufrana ing disepuro. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi yang karena Allah nggak ditakdir istighfar, insya Allah alamat sudah dimaafkan. Maka Allah mendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jaluk sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaran dat sing akeh nyepurane. Riwayat yang riwayat napa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap lu sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nanti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh. Gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat rong fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, bukti ini dikei harapan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ojo dilegitimasi. Mereka nak boleh legitimasi, wong mbok lawan naik, mbok eling naik fasik mana mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya badar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, la tabawahu alaikum, pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementara Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat yang hadis sahih Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa apa ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqad ta'adda
kecuali setelahnya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruya den riwayat napa ana saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqad sedurunge itu digawe apa dunia apa dunia bi arba'ati alafi amin sedurunge digawe 4.000 tahun sebelum 4.000 tahun sebelum dunia. Nah aku kan terima SM sebelum Masehi berarti SD sebelum dunia no? Kan agak tahun kan apa? SM misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian no? Jadi apa? SD no? Sebelum dunia jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no SD bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun wa la ghafarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong tobat kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknanya tahu do, so iku dikai harapan. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mau sok beong fasik gubut ini, lawan habisi. Orang malah gak nyawa menurut habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa nggak habisinya ngenteni perintah. Ngawur, kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik yo mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Pokoke semuanya dikelola secara fikih. Saya ulang lagi dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Walau tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-sadaqah ta ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kena ape iya, pangeran ora perlu ngapresiasi, yang sing buku sedekah ya duwe pangeran, dunyane pangeran mbok kelakno kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ono prestasine. Mulane ditompone iku mergo Allah maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat qabul itu hasil ditampa. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab luhuni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak mlebu swarga mewah ngono. Hotel mewah biasa wae sedina 1 juta lan swarga selawase terbayar di rojo. Mok mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem go tuku swarga. Enggak cukup, Dara. Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku nggo barai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah.
Soalnya melane kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula nu yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong para pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampean praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya. Dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ora karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku ya senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak kiai merengut giat ngira keren. Bapak itu paling seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat. Nganti wong maksiat itu golek Wong saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nek nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi wangger coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya 11:30. Dhuwur kene jam. Bro. Misalnya 11:30 sebelum zuhur, Boy, atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau melakukan nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh mau melakukan? Bilal kok gak rere. Ya dulu gini ya kefianya, karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah, as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau waduh. Sholat. Oh, nak wong Yogyo dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo buku ya kayak gini. Orang itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas awal dilawan umat dilawan. Pemimpin kau ngelawan umat dewi malah repot menang. Podo di ini. Tapi oleh wae dunia no. Jadi karena sahabat saya yaqrauna no. Bila itu Nabi Dawi as-sholat. Ibu nak Bilal itu siapa jenis Rasulullah itu mau kamat. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi Dawi ini, cepet Bilal, cepet adanya ya donang sholat. Arif Nabi sholat. Kalau aja apal tek, Arif ya Bilal bis sholat. Arif ya Bilal bis sholat. Aku istirahat no tak nang sholat. Aku istirahat no tak nang sholat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, itu nak sholat itu mari. Karena tadi manusia ini kan dikelilingi masalah-masalah dunia.
Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Aku ora malah turu kemulan bareng sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi mangan kulo dari Isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kira pati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian wah. Tapi kok wali kok kroni ras wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditompo ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditompo to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditompo? Oh diguyu. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat ya. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Merumah turun nih. Madep langit tuh, cara Jawa. Merumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun, ya turu tenan akhir. Ya bojo elek ora kok bersolat iso ya. Ben ngono terus. Ora digo tetep apa tetep go over tenang wae. Terus dari Aisyah kenangane nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak slonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak slonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Tadi enggak. Ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodama nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali seorang. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali itu rawono nur. Sholat niat 1000 rakaat itu rawono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu rawono. Sholat niat 1000. Itu rawono. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa iku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apa ya, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti sholat tarawih kan 20, maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, nah model NO kan kulhu di rakaat kedua ya, main kulhu. Sampai malaikat ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liyane, wah surat paling keren digo terus. Jadi surat ya ada, digo tapi niatnya elek ben cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat banyak. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam,
Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi, sholat meneh. Lagi nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa nikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya. Wah, ben keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 11 bengi misal. Ngopi C, ngopi vitamin C. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini tuh ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholatnya Badim. Kurang kesel, suami sholat. Kono kurang kue dul, kono ya nyaman, nah malah kono bingung. Jagungan orang kesel wopo. Mbah kulo kandung sange bapak. Kulo nak sange bapak itu buyut-buyut kulo itu model wali, model seneng pirang. Mbah kulo nak gugah kulo subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel, dadi dia ngomong turu ku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kulo nu poso terus ngantos kapundhut itu poso terus. Lha kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus seneng. Iya kenangannya gitu. Kenangan kulo tiap minggu mesti bahas sholat, nggak sholat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Said Ali Zainal Abidin itu niat saya itu boten. Nah sampean kan enggak, memang ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang nih Jogja, mulai al-har. Iya, al-har. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu apa kok suwe-suwe kok rugi. Lah sing nom-nom ya ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kan. Bainal makmum wal imam iki. Ana sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiyaine iku salat nang menara. Bareng liko umi ya kilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame katru ya kilun. Makmume ra trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmum gak delok Quran. Warga juz 14 kok mulai likau minum ya tafakkarun sampai mbah kono pokoke ana pira iku. Lah makmume ilinge iku yakinun siji tok ilinge. Bantah-bantah akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam yo ditelok. Wis ku batal. Sholat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh di ini. Yesus bodoh api ya, ngono ae. Penting nak sing wis latihan ndak apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Ora salah ora salah ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono iki. Mergo nek dielingno malah suwi. Sebelum aku penting nang bar apa? Repot. Kalau baleni malih ya. Jadi satu melane bapak kula niku nak ijazahi kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsung ben kita itu iktifa ngalap cukup seneng mbek barang halal, insyaallah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat.
Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda saya. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosah, buat acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang taat. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Wane alam nasrah lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak? Ini Mas Nabi wa qurratu aini fisol. Tapi sing koyo saya denale bikin pas gitu. Kulo bayang, kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kulo nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh eling Allah terus aku tak jawab. Nah imamnya malah eling wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Nek salat kok wedi keluar. Ngono, kakuan kok ngono, salat kok wedi. Gue jajal imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri tudung kok. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal. Kowe ngimami mencah cilik-cilik iku nang tane masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwehi barong pula terus kayak ngadeg pun mbah. Karena mereka orientasinya itu cepet. Lho kula bolak-balik. Bar tarawih aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imamnya kurang 4 rakaat jare bocah-bocah kon. Kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bareng kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum rata-rata nek sampe donga wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti ra bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kayak ngadeg apa? Oh Mas empur banget. Kok wis do kesemsem mbek jenenge wis bar wis. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurban. Lho, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah, ya Allah. Wae musola ning kampung wis wis. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndlalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman iki enom zaman iki mondok. Duh, Gus ganti baikku suwi. Lah piye mire. Kadung ning kene. Repot. Aku cuma nganti ragu, wih, semua cuma petek loh. Seorang mana aku minta kasih ada cuma cukup barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir ya. Oh, nulis anin naim wakbar. Jadi mau balik ke mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Duduk, oke. Jadi sing walu diperdebatkan, iya, iso ono walu model ngono. Sing sitok, apa artine salat gak tumanina bantah-bantahan.
Yang sholat krono Allah, nggak sing biji beda Allah kira sampai lo bantah-bantahan aneh-aneh. Om wilayah pangeran Allah berdebat. Gimana 10 menit itu terlalu cahaya Allah. Aku dulu nonton syutingan yang TV. Nanti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik diri. Mergo saiki bingung iku. Aku delok ya Allah. Oh, no edunya ya. Muka-muka Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model saya tali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali adzan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule berko turu nak kowe. Orang ngarah perkara kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Wong saya Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini nyuwah mantenan dari pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo pengiran nyifati pengiran itu luar biasa.